A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo gorngv camv nyungc jauv daaih camv, zinh ndaangc yaac gorngv taux jiex mbuo zoux nqox mienh nyei jauv-louc. Ih hnoi yaac gorngv taux deix ndau wuov mbuo zoux diex nyei mienh fai zoux die, zoux die nyei mienh aah, oix bun mbuo lengc jeiv nyei longc hnyouv muangx diqv dien, weic zuqc naaiv se gorngv taux mbuo zoux diex nyei mienh. Zoux diex nyei mienh se mv zeiz daanh zoux nqox hnangv. Zoux nqox se daauh kang dongh meih orn jaa meih zuqc zoux nqox nyei gong. Mv baac da'nyeic kang meih oix zuqc zoux se zoux diex nyei gong. Da'faanh mbuo yietv maaih gu'nguaaz nor, mbuo ziouc oix zuqc benx gu'nguaaz die mi'aqv orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh waac. Mbuo mienh maaih joux waac gorngv, สะทาง nzuih, yangh meuz hnyouv. Mbuo hiuv duqv nyei saah? สะทาง se benx gaam nyei ga'naaiv, mbuonv mbuonv wuov, ga'naaiv gaam. Mbuo dorh daaih zoux dorngh, dorh daaih an lai an wuom, haaix nyungc yaac duqv nyei, ninh gaam nyei. Da'faanh mbuo qiemx zuqc gaam nyei mueiz mbuo an สะทาง. Yangh meuz se benx yietc nyungc im haic nyei ga'naaiv. Im nyei mv maaih haaix dauh haih nyanc duqv nyei. Hnangv nor ninh mbuo beiv jienv gorngv taux สะทาง nzuih, yangh meuz hnyouv. Mv nyungc mienh se gorngv waac gaam nyei, haih nduov mienh nyei. Nzuih baengx ninh mbuo nyei waac naaic za'gengh gaam gormx fiungc aqv. Mv baac hnyouv gu'nyuoz se im haic nyei, wuov nyungc waac doqc nyei, ciouv nyei. Nzuih caux hnyouv se mv fih hnangv. Nzuih gaam mv baac hnyouv im nyei, hnyouv mv benx wuov nyungc waac orqc. Naaiv se mbuo mienh gorngv beiv nyei waac se สะทาง nzuih mv baac yangh meuz hnyouv. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Ziouv, meih nduqc dauh maiv za'gengh sin daaih, maiv qaqv haih lamh jienv mingh. Oix wuom jangx mbu'ndongx yaac beiv maiv duqv mengh nyei hnyouv hnamv bun yie lorz camv haic. Jorm nyei hnyouv fingx yie nyei hnoi mingh, haih sou wuonx yiem Ziouv meih nyei nza'hmien. Laengz zingh meih yie joux joux waac-njaaux fiev yiem wuov Ging-Sou, daaih weic meih yie laengz a'hneiv. Mienh muoz-doic aac, lengc jeiv nyei mbuo zoux gorx nyei mienh, zoux weiv nyei mienh, zoux die nyei mienh, zoux ong nyei mienh, mbuo hiuv nyei fai? Mbuo m'jangc dorn m'sieqv dorn se mv fih hnangv, mv baac ih hnoi yie oix lengc jeiv nyei gorngv taux mbuo zoux die nyei mienh. Oix bun mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh, mbuo duqv zoux die nyei mienh, oix bun mbuo guangc deix ziangh hoc longc diqv dien hnyouv muangx. Se gorngv mbuo muangx liuz mbuo bieqc hnyouv, zoux bun mbuo yiem mbuo nyei biauv zong mbuo gauh bieqc hnyouv laanh yaac mv nangc maaih dorngx fih nzaeng nyei jauv. Mbuo mv gaengh maaih fu'jueiv, mv gaengh zoux die nyei mienh, mv baac da'faanh meih dorng jaa liuz, nqa'haav hingv meih daaih hnangv haaix yaac zuqc zoux die nyei orqc. Aengx fai maaih deix benx houh saeng, mv gaengh maaih auv, mv gaengh orn jaa, mv baac da'faanh meih hnamv ziangx nqa'haav hingv meih hnangv haaix yaac zuqc orn jaa nyei, mbuo muangx jienv ndaangc yaac mv dorngc haaix nyungc se longx nyei. Mbuo lomh nzoih sieqv dorn doic yaac muangx duqv nyei. Mv baac mbuo muangx nyei ziangh hoc haih gorngv daaih hnangv haaix se mbuo mv dungx ko lo orqc. Mv zeiz naaic dangh mbuo muangx jienv nyei ziangh hoc mbuo haih maaih dorngx fih nzaeng fai maaih dorngx gorngv daaih nor mbuo muangx mv hiuv aqv. Yie gorngv taux zoux die nyei mienh, mbuo se benx m'jangc dorn, benx dongh wuov Ziouv gorngv mbuo se zoux m'nqorngv, mbuo se zoux ziouv. Mbuo hiuv nyei fai? Ziex nzunc dongh wuov mv gaengh maaih fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo ganh nyungc, mv baac nqa'haav mbuo maaih fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo i hmuangv nyei jauv mbuo ganh nyungc mi'aqv. Weic zuqc mbuo maaih dauh siang-mienh tipv bieqc taux mbuo nyei i hmuangv nyei mbu'ndongx. Fai maaih deix mbuo jiez gorn zungv daaih mv maaih qangx i hmuangv juangc yiem, mbuo jiez gorn zungv daaih maaih gu'nguaaz. Yietv jiez gorn orn jaa hnangv mbuo ziouc maaih buo laanh, aengx caux jienv domh mienh naaiv m'nziex maaih gauh camv biaa juqv laanh nyei mienh. Dongh naaiv naaiv zoux bun mbuo gauh aqc duqv deix. Mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh aah, mbuo hiuv nyei fai? Mbuo m'sieqv dorn maaih ziex nyungc dongh wuov muonc nyei, aqc duqv bieqc hnyouv nyei, aqc duqv mengh baeqc nyei, mv baac se gorngv mbuo hoqc hiuv nor, mv maaih haaix nyungc aqc jiex ndaangc. M'sieqv dorn mienh se benx ndau wuov, nor gorngv ga'qiex mv wuonv nyei mienh, hnyouv yaac mv nangc dingc nyei mienh. Mv baac diex hnoi mbuo maanc gorngv taux mv deix jauv aqv. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux aengx ganh nyungc deix. Weic zuqc hnamv daaih oix gorngv naaiv, mv baac yie oix zuqc aengx jiez gorn paan dien gorn liuz mbuo se daaih haih gorngv mingh wuov ndaangc. Gorngv taux m'sieqv dorn, mbuo hiuv nyei fai? Mbuo nyei auv ziangh daaih benx haaix nyungc mienh? Mbuo nyei gu'nguaaz maac benx haaix nyungc mienh? Ga'qiex hnangv haaix, hnyouv hnangv haaix, fiem-fingx hnangv haaix? Ninh zoux gong, ninh oix nyanc nyei, ninh oix zoux nyei se benx haaix nyungc? Naaiv se meih mbuo oix zuqc hoqc hiuv nyei jauv. M'sieqv dorn aah, hnyouv hnangv haaix yaac mv hnangv m'jangc dorn. M'jangc dorn yaac fih hnangv nyei, hnangv haaix yaac mv hnangv m'sieqv dorn. Mv baac dongh ih hnoi yie gorngv taux nyei se lengc jeiv weic mbuo zoux diex nyei mienh gorngv mbuox mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux mbuo nyei m'sieqv dorn nyei jauv-louc orqc. Mbuo mienh haih goiv yienc nyei, aengx lengc jeiv nyei m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo mv gaengh maaih gu'nguaaz ziangh hoc, mbuo nyei ga'qiex, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei eix leiz ganh nyungc mv dien. Se gorngv mbuo yiem maaih guaax faaux sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei eix leiz aengx ganh nyungc diqv dien, ninh haih tiuv nyei, ninh haih goiv nyei orqc. Se gorngv mbuo yietv maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc, mbuo maaih guaax faaux sin, mbuo nyei hnyouv ninh ganh maaih hnyouv yiez nyei wuov diuc hnyouv wuov. Hnyouv yiez se haaix jangx hnyouv mun haih, hnyouv mun siepv, wuom-mueic yaac liangv. Maaih ziangh hoc mbuo haih oix zoux siqv. Maaih ziangh hoc mbuo oix bun mienh bouc mbuo, oix bun mienh piun mbuo. Zoux nqox nyei mienh, ziex nzunc mbuo zuqc longc suonc hnyouv, suonc eix nyei wuov nyungc qiex caux ninh mbuo gorngv waac. Mv zeiz hnangv naaic nor, ziex nzunc daaih dongh wuov joux waac zinh ndaangc meih gorngv jiex nyei mv benx haaix nyungc, mv baac ih zanc dongh joux waac meih gorngv maah ninh mv mbuoqc meih, weic zuqc ninh nyei ga'qiex, ninh nyei ziex nyungc tiuv mi'aqv, mv hnangv loz wuov. Hnangv nor nor, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv Se gorngv mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc hnangv deix nor gorngv weic mv zoux bun ninh hnyouv mun jiex ndaangc. Weic haaix diuc zuqc gorngv taux naaiv? Weic zuqc se gorngv mbuo maaih gu'nguaaz faaux sin nyei mienh, ninh nyei hnyouv mun, ninh nyei ga'qiex mv benx, ninh hnamv camv ninh nzauh, ninh haih mingh hoic taux gu'nguaaz dongh wuov yiem ga'sie wuov orqc, guaax faix nyei yiem jienv mbuo nyei ga'sie, yiem jienv mbuo nyei sin. Mv baac da'faanh ninh nyei maac hnamv taux haaix nyungc jauv, nzauh taux haaix nyungc jauv, naaiv se haih mingh hoic taux yiem ga'sie wuov gu'nguaaz dorn nyei. Liuz aengx maaih yietc nyungc dongh wuov sieqv dorn haih hnangv haih benx nyei se, hnangv jangx mbuo nyei sin zaangc kouv. Mbuo nyei sin zaangc kouv se weic maaih yietc dauh gu'nguaaz faaux mbuo nyei sin liuz nor, maaih faaux sin liuz nor, mbuo ganh haih kouv, hnyouv ngunc, hnyouv mbienv, oix lov, hnyouv mv benx yiem, longh, sin jorm, mau, mv maaih qaqv, yaac oix njormh njormh duqv kuv nyei. Dongh naaiv mv deix 3, 4 hlaax nyieqc nyei gu'nyuoz norm ziangh hoc naaiv, ninh gorngv hanx gu'nguaaz nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaic nor, hanx nyei ziangh hoc nyanc mv duqv, hnyouv sie jienv yiem kouv nyei, haaix zanc yaac oix lov jienv oc, haaix zanc yaac butv jaa-ngaengc. Mv baac se gorngv jiex mingh 3, 4 hlaax nyieqc nyei dorngx nor, ninh ziouc nyanc duqv ga'naaiv, nyanc daaih yaac camv nyei, nyanc henv nyei, yaac nyanc duqv kuv nyei. Dongh norm ziangh hoc weic zuqc ninh mv hanx gu'nguaaz, ninh mv nangc kouv, ninh ziouc haih nyanc duqv henv nyei. Maaih deix mienh se zuqc mienh gorngv mbuo nyanc ga'naaiv henv, mienh yietv gorngv liuz zoux bun mbuo zien naaic mbuoqc mv duqv yaac zeiz, nyeiv yaac zeiz, liuz zoux bun mbuo oix nyanc deix mv baac gamh nziex mv nyanc wuov oc. Mv baac za'gengh zien maaih guaax faaux sin nyei mienh, mbuo zoux diex nyei mienh mbuo zuqc ziux mangc ninh mbuo nyei nyanc hopv. Oix zuqc bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv. Maaih mv gaux zuqc bun ninh mbuo maaih nzoih. Nzoih mv gaux zuqc bun ninh mbuo za'gengh nyanc duqv beuv nyei wuov nyungc, nyanc taux gaux. Mv zeiz hnangv naaic nor gu'nguaaz ninh yaac mv duqv haaix nyungc. Weic zuqc gu'nguaaz yiem maa nyei sin nyei ziangh hoc maa nyanc haaix nyungc, gu'nguaaz yaac caux jienv nyanc wuov nyungc oc. Juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv se dongh yiem naaiv norm ziangh hoc naaiv. Aengx maaih yietc nyungc mbuo maaih guaax nyei mienh se ga'qiex mv benx. Mv gunv maiv nangc maaih duqv haaix nyungc mbu'ziex, mv baac nzunc baav mbuo ga'qiex mv benx daaih muonc nyei wuov nyungc wuov, mv nangc mbuoqc mienh yaac mv nangc oix. Gunv maiv nangc duqv ganh, gunv nangc duqv ganh nyei ga'qiex yaac gunv nangc duqv ganh nyei nzuih. Naaiv se mbuo m'sieqv dorn, dongh wuov mbuo maaih gu'nguaaz faaux sin nyei ziangh hoc mbuo haiz hnangv nor. Ziex nzunc mbuo haiz kouv, tauv qiex kuonx, mv maaih noic yaac mv maaih qaqv. Njiec gau mbuo gorngv waac henv nyei, mv baac ih zanc mbuo haiz mv oix gorngv waac, yaac mv oix muangx nzuih. Mienh gorngv waac mbui yaac ndanc zuqc mbuo, ndanc daaih haih taux gu'nyuoz nqorngv-famv gu'nyuoz, taux nqorngv-baengh nzengc za'gengh haiz kouv nyei nyungc wuov oc. Mbuo haiz siouc mv duqv. Ziex nyungc ga'naaiv dongh zinh ndaangc mbuo sin kungx nyei ziangh hoc haiz ndaang nyei, kuv nyei, oix nyanc nyei. Mv baac ih zanc norm ziangh hoc mbuo siouc mv duqv aqv. Ninh mbuo nyei ga'naaiv ndaang benx mbuo nyei ga'naaiv zueiz. Ninh mbuo gorngv kuv nyei ga'naaiv laengc zuqc mbuo. Ninh mbuo gorngv ndaang nor mbuo haiz congx gau mbuo mv fiungc aqv. Weic zuqc mbuo sin zaangc mv hnangv loz wuov hnangv naaic nor, ga'naaiv ndaang tiuv benx ga'naaiv zueiz, ga'naaiv kuv tiuv benx ga'naaiv laengc. Weic zuqc mbuo nyei sin zaangc se goiv daaih, liuz zoux bun mbuo za'naaic mv hnangv loz wuov nor. Se gorngv m'jangc dorn mv hiuv taux mv deix jauv nor, mbuo haih bieqc hnyouv dorngc, haih laaic dorngc, zoux bun mbuo yaac haiz mv maaih noic, zoux bun mbuo yaac mv bieqc hnyouv, zoux bun mbuo yaac haiz youx, yaac haiz qiex jiez, yaac haiz maiv oix nyei wuov nyungc wuov orqc, mbuo haiz la'nyauv nyei. Mv baac mbuo zoux diex nyei mienh aac, mbuo zuqc hiuv taux mv deix jauv weic zuqc haih tengx bun meih mbuo bieqc hnyouv taux mbuo nyei m'sieqv dorn. Aav dangh mbuo dingh muangx nzung ndaangc oc. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, meih mbuo dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sin fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi Weic hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Taux wuov hnoi ninh gorngv, Yie maiv hiuv meih. Meih yaac gorngv, Yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv, Meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Mienh muoz-doic mbuo gorngv taux m'sieqv dorn nyei jauv-louc weic bun jangc dorn bieqc hnyouv. Mbuo m'sieqv dorn naaic, ziex nyungc mbuo ganh hnamv daaih hnangv nor, mv baac gengh zien ninh mv zeiz hnangv nor. Aengx se gorngv maaih gu'nguaaz faaux sin mbuo gauh yaac fatv kouv nyei, maaih ziex nyungc mbuo haiz za'gengh ndongc wuov nyei mv maaih noic liuz mbuo ganh haiz jangx mbuo zoux jienv yietc nyungc jienv haic nyei gong. Mv baac m'jangc dorn mv bieqc hnyouv mbuo nor, mbuo haih qiex jiez, mbuo haih zoux dongh waac mv horpc zuqc zoux nyei, yaac haih gorngv dongh mv horpc zuqc gorngv nyei waac weic hemx mbuo ganh nyei m'jangc dorn. Mv baac m'jangc dorn mbuo longc noic diev diqv dien oc, weic zuqc mv zeiz yietc liuz hnangv nor, mv baac se dongh mv caamx hnoi ninh se hnangv nor. Liuz yie doqc diqv dien naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Mv dungx zoux doqc ninh. Oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Hnamv ganh nyei auv se hnangv deix nor, mv zeiz hnamv mienh nyei auv, mv zeiz hnamv deic-bung mienh nyei auv, mv baac hnamv mbuo ganh nyei auv, ganh ganh ginv daaih nyei wuov dauh auv wuov. Liuz hnamv gaux liuz aengx mv dungx zoux doqc bun ninh. Ziex nzunc mbuo i hmuangv maaih dorngx mv bieqc hnyouv, mbuo haih qiex jiez. Maaih ziex nzunc mbuo mv maaih noic, mbuo ganh haih zoux doqc mbuo ganh nyei m'sieqv dorn. Mbuo haih kuei zuqc ninh mbuo. Mv gunv gong-bou nyei jauv, mbuo mv jangx zuqc oix zuqc bouc deix ninh, mbuo ziouc se aengx hoic ninh. Iu-Mienh nyei m'jangc dorn aac, se gorngv meih mbuo benx Ziouv nyei mienh, mbuo lengc jeiv oix zuqc jangx taux naaiv. Ziex nzunc mbuo ganh mangc gaax, se gorngv zinh ndaangc mingh liangx nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn mbenc nyanc mbenc hopv mbenc wuom, jui naaic dapv jienv lai-hnaangx, dapv jienv nzormc yienv, dapv jienv caeng. Nyungc-nyungc mbuo oix zuqc bienh mingh, hitv deix hmuangx deix nzuonx mbuo zuqc aengx nyiex jienv lai, nyiex jienv sopc, nyiex jienv fanh mbouh, gaeqv jienv dungz miev nzuonx. Zoux gong hniev nyei, dorh ga'naaiv hniev nyei, mv baac ziex nzunc mbuo m'jangc dorn mienh mbuo mv jangx zuqc mangc, fai mbuo la'kuqv, fai baac baac sueih binc fai mbuo mv hiuv. Mv baac ziex nzunc mbuo buatc m'jangc dorn mingh haaix, ninh mbuo ziouc wuov, da'faanh ninh mbuo nanv nzuqc, ninh mbuo nanv zungv nzuqc ninh mbuo mingh mi'aqv. Da'faanh ndaam porng, ninh mbuo za'gengh ndaam jienv ninh mbuo yietc zungv porng ninh mbuo mingh mi'aqv. Fai se gorngv ninh mbuo dorh haaix nyungc, ninh mbuo gengh mangc jienv wuov nyungc nanv jienv mingh. Mv baac ninh mbuo nyei auv, ninh mbuo m'sieqv dorn, loi-loi joih-joih nyei, haaix ndau yaac buangv nzengc ziangh biongc nyei, tor-tor mv hingh nyei. Mv baac ninh mbuo mv jangx taux gorngv oix zuqc tengx. Naaiv meih mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh aac, se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo zuqc mangc taux wuov deix dorngx. Mbuo zuqc mangc gaax, maaih haaix nyungc dongh waac auv qiemx zuqc mbuo nyei qaqv nyei fai, m'sieqv dorn qiemx zuqc mbuo tengx dangh ninh mbuo nyei fai. Maaih ziex nzunc dongh ninh mbuo zoux gau gong, zoux gau jauv-louc camv daaih nyauv daaih kouv qiex jiez jienv aqv. Hnyouv naaic zungv qiex jiez, zungv butv qiex ziex nzunc mi'aqv, maaih deix mv gorngv cuotv. Haih ngopv wuov deix se ngopv cuotv mi'aqv, mv haih ngopv fai mv oix ngopv wuov deix mienh, nyienz jienv, gapv jienv nzuih diev jienv. Liuz mv baac m'jangc dorn se mv gaengh hiuv nor, aengx jaa zoux bun ninh ga'qiex jaa butv jienv mingh, jaa qiex jiez jienv mingh. Mv nzunc mbuo nyei hnyouv ziouc mbuo ganh yiem hnyouv caux mbuo nyei m'jangc dorn nzaeng jaax. Mv baac m'jangc dorn yaac daaih mv hiuv haaix nyungc. Weic haaix diuc? Weic zuqc m'jangc dorn se benx mv zeiz gorngv haih doqc fai haih hiuv haih cai duqv cuotv mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv, zoux bun mbuo ziex nzunc i hmuangv mienh naaic laaix naaiv nzaeng jaax yaac maaih nyei oc. M'sieqv dorn naaiv hnamv camv mi'aqv. Liuz zoux bun mbuo nyiemv, zoux bun mbuo qiex jiez, zoux bun mbuo domh ga'qiex bangc, domh ga'qiex butv wuov noic duqv cuotv. M'jangc dorn daaih mv hiuv, njien-njien nyei youh zoux ninh mbuo nyei, mingh ninh mbuo nyei, ninh mbuo zungv mv mangc meih. Gorngv meih ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix qiex jiez, ndongc haaix nzauh, ninh mbuo mv jangx taux norm dorngx. Ging-Sou gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, se gorngv meih mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo mv dungx zoux doqc. Ziex nzunc mbuo zoux doqc nyei jauv, mbuo se mv duqv taaih ninh mbuo. Mbuo yaac mv jangx taux gorngv dongh wuov dauh gu'nguaaz maac dongh ninh laengz siev jienv ninh ganh, dongh zinh ndaangc nzueic nyei sin-pei nqaanv nqaan nyei ziangh hoc, benx sieqv nyei ziangh hoc nzueic nyei wuov, mbuo ginv ninh daaih ih zanc ninh zoux jienv mbuo nyei auv. Ninh aengx laengz maaih jienv gu'nguaaz. Hnangv naaic ninh maaih jienv gu'nguaaz ziangh hoc ninh kouv deix, zoux sic donc deix, fai buoz zaux hniev deix, gu'kuotv hniev deix, naaiv meih mbuo zuqc bieqc hnyouv weic zuqc naaiv benx ninh kouv nyei ziangh hoc. Ninh qiemx zuqc meih bouc ninh nyei ziangh hoc, ninh qiemx zuqc meih piun ninh nyei ziangh hoc se dongh naaiv norm ziangh hoc. Ninh hnyouv njiec nyei ziangh hoc, ninh oix bun m'jangc dorn suonc zingh suonc eix nyei caux ninh gorngv waac. Ninh oix bun m'jangc dorn nitv jienv ndau fatv nyei, fai tengx deix baav haaix nyungc, fai nyopv deix ga'naaiv, tengx ninh zorqv deix haaix nyungc ga'naaiv bun ninh fai ndongc naaic mv baac ninh haiz gaux weic zuqc ninh nyei hnyouv qaqv duqv daaih. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo m'jangc dorn mienh mbuo hnamv taux domh gong, hnamv taux gong-bou hniev. Mbuo mangc ziangx mbuo nyei domh gong mingh zoux, zoux liuz ganh nyungc mbuo zoux wuov bungx lorz bungx ndortv mingh. Mv jangx taux, mv baac gengh zien m'sieqv dorn ninh mv zeiz kungx mangc jienv bun meih zoux domh gong. Ninh oix bun meih zoux diqv dien faix-fiuv nyei gong, gong-bou muonc. Mv zuqc tengx nyungc camv, mv baac tengx ninh nyiemv diqv dien ga'naaiv, tengx ninh nzaaux norm bienh, fai tengx ninh nzaaux dangh ga'naaiv ndortv ndau-ndau nyei ga'naaiv. Mbuo naaiv ninh yaac funx gorngv longx nyei. Mv baac mbuo zoux diex nyei mienh aah, ziex nzunc mbuo zungv mv jangx taux mv zeiz, meih zungv mv mangc. La'meih funx gorngv naaic faix-fiuv sic mv zoux yaac mv benx nyungc, ninh zoux duqv daaih zoux, zoux mv duqv meih yaac mv hemx ninh. Mv baac ninh mbuo nyei njien-youh se yiem naaic. Hnangv nor nor mbuo longc diqv dien noic samx mangc gaax, meih nyei m'sieqv dorn mv douc hnoi buatc ninh hnangv haaix nor. Mangc gaax ninh nyei hmien njang nyei fai mv njang, mangc gaax ninh kouv nyei fai mv kouv, mangc gaax ninh nyauv nyei fai mv nyauv. Mbuo zoux taux mv dauh m'jangc dorn, mbuo za'gengh oix zuqc maaih hnyouv zorngh, maaih hnyouv daaix, maaih hnyouv yuonx mbuo nyei m'sieqv dorn. Weic zuqc maaih ziex nyungc m'sieqv dorn mangc meih zoux ziouv, aengx mingh zoux mbuangz nyei mienh naaiv gauh yietc fatv. Ninh mbuo yietc zungv nyei maengc, yietc zungv hnamv nyei jauv, ninh mbuo mangc meih zoux ziouv nzengc. Se gorngv meih corc mv zoux wuov dauh ziouv nor, ninh mbuo maiv lamh mangc dorngx. Mv dungx kungx bun ninh mbuo ganh caux meih nyei diex maac yiem. Mv dungx kungx bun ninh caux meih nyei nziaauc doic yiem. Mv dungx kungx bun ninh caux meih nyei cien-ceqv yiem hnangv. Meih ganh mv baac zuqc mbienx deix ninh, mv dungx guangc ninh. Lengc jeiv nyei se gorngv mbuo aengx siang-orn jaa daaih, siang-mbenc hnaangx, kouv loqc longc jienv ninh kouv taux daaih mv gaengh lauh. Mv norm ziangh hoc meih mv duqv gaengh guangc ninh. Weic zuqc guangc liuz ninh naaiv, ninh haiz mv maaih ziouv, mangc mingh haaix bung yaac mv zeiz. Nqa'haav nyei mienh mbuo zuoqc nyei, caux duqv horpc nyei, mv baac mbuo oix bun mbuo ganh nyei m'jangc dorn caux mbuo yiem, weic zuqc ninh zoux ziouv. Da'faanh ninh yiem jienv nor biauv mbuo yaac haiz siouv nyei. Da'faanh ninh mingh haaix ndau nziaauc ninh dorh jienv mbuo mingh, ninh ziouc zoux bun mbuo haiz maaih lamh kaux dorngx mv ndoqc jiex ndaangc. Mv baac mbuo mienh m'jangc dorn nzengc-nzengc jienh guangc jienv mbuo ganh nyei auv yiem biauv, caux ninh ganh nyei domh mienh diex maac, fai caux ninh nyei muoz-doic yiem. Ninh ganh naaiv cuotv ndau laangz mingh caux doic, cuotv mingh haaix ndau zoux gong, la'kuqv zorqv ninh nyei auv bungx namx guangc jienv biauv. Mbuo zoux nqox nyei mienh aac, se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo nyei auv za'gengh nzauh nyei, maiv lamh kaux dorngx yaac mv maaih doic. Se gorngv lauh deix nor corc mv gorngv, camv hnyangx deix zoux bun ninh mbuo guenx. Manc-manc se gorngv ninh hnamv duqv tong nor se haih jiux doic daaih mv nangc ndoqc. Mv baac da'baav mienh se lauh nyei, mv gunv haaix zanc yaac baac, longc jienv 10 hnyangx yaac baac, 20 hnyangx yaac baac, yiem haaix yaac da'faanh maaih meih yiem jienv ninh gauh maaih ziouv oc. Mv zeiz hnangv nor nor meih haih bungx ndortv nyei. Liuz lengc jeiv se gorngv ninh maaih jienv gu'nguaaz mv gaengh duqv nyei ziangh hoc, meih za'gengh oix zuqc hietv hnyouv nyei, weic zuqc se gorngv meih caux ninh zoux longx, zoux bun ninh haiz hnyouv kuh yiem, ninh hnyouv kuh yiem, ninh haiz maaih njien-youh nor, mv dauh gu'nguaaz yaac za'gengh duqv njien-youh, duqv baengh orn yiem ninh nyei maa nyei ga'sie nyei ziangh hoc, ninh yaac haiz maaih njien-youh nyei. Liuz dieh hnoi ninh cuotv seix daaih, dongh nyungc fu'jueiv yaac hec duqv dorh nyei, yaac mv nangc hoic mbuo jiex ndaangc orqc. Mienh muoz-doic, mbuo lengc jeiv nyei zoux diex nyei mienh aac, Mbuo mv dungx zoux bun auv hnyouv mun jiex ndaangc, dongh ninh maaih jienv guaax nyei ziangh hoc wuov. Se gorngv ninh hnyouv mun, ninh hnyouv nzauh, ninh ga'qiex cunv, mbuo nyei gu'nguaaz ziangh daaih yaac maiv nangc sung, aav dangh dorh nyei ziangh hoc yaac aqc duqv dorh, weic zuqc ninh nyei hnyouv cunv mingh orqc. Hnamv daaih mbuo lomh nzoih zoux diex nyei mienh, mbuo ganh hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv deix nor zoux se daaih haih puix mbuo nyei m'sieqv dorn. Liuz mbuo nyei m'sieqv dorn yaac mv zeiz gorngv bangc naaiv mbuo ziouc longc qaqv nyei zoux cunv zoux hoic mbuo nyei m'jangc dorn, mv zeiz orqc. Mbuo mv baac oix zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo, mv zeiz longc mbuo nyei ga'qiex gunv mbuo ganh fai gunv mbuo nyei m'jangc dorn oc. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tipv qaqv yaac ceix fuqv bun meih, bun meih m'jangc dorn zoux nqox nyei mienh, zoux diex nyei mienh, maaih Ziouv nyei hnamv, maaih Ziouv nyei noic oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Yietc zuangx jiu-baang, mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen nyei baengh orn, maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Zinh nyaanh maaih camv, yaac maiv haih baengh orn, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv daaih buangv nzengc waaic nyei sic. Hmuangx doic dongh eix, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Cuotv liuz bun Ziouv gunv nzengc mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn, weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Hmuangx doic dongh eix, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc, aengx yiem naaiv buangh doic oc.